Bonjour, aujourd'hui j'ai acheté un câble 4.7. On va essayer la suite maintenant. Voilà. On va tester le vitesse. Par contre, chez moi, le forfait c'est maximum c'est 500 mégas. Download et upload. Même. Regardez. C'est maximum. 500, mais chez moi il y a la limite. Je ne sais pas si c'est possible.